Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Ntawm no kuv kuj yuav muab lub sij hawm me me no coj los qhia peb kawm xaws daim tiab Hmoob yom. Xws li kuj muaj ib co phooj ywg lawv kuj nug nug txog hais tias, daim tiab Hmoob es yuav xaws li cas es nws thiaj yuav zoo thiab nws thiaj yuav yooj yim no na yom. Lawv kuj comment li ntawd tuaj rau kuv. Yog li no kuv kuj muab lub sij hawm no coj los mus teb thiab qhia rau peb sawv daws kawm ua ke mus yom. Yog li no, ua ntej uas peb yuav mus xaws daim tiab rau tus poj niam kab tus ntxham div no ces peb yuav tsum npaj peb tus kab tus uas faib OBJ na, daim no yom. Daim no kuv twb npaj tau lawm, ces peb cia li mus nkag kiag rau lub program Marvelous Designer saum no xwb yom. Peb qhib lub program no tawm los, ces peb nias rau qhov login no yom. Ces peb tos ib me pliag ces peb lub program nws kuj yuav qhib tawm tuaj rau peb siv tau. Tos me ntsis thiab yom, qhov no nws tab tom pab muaj phum rau peb. Yog li no thaum qhib tau no lawm no ces nws tau lawm yom. Yog li no peb mus rub peb tus kab tus uas peb tau save ua file OBJ coj los cia rau hauv no yom. Peb mus nkag rau qhov file saum no, ces peb los nkag rau qhov import no yom, ces los nkag rau qhov OBJ no yom. Kuv yuav qhia kom ntxaws ntxaws rau peb na. Kuv vib thi no nws yooj yooj yim xwb yom. Lub file puas tas kuv muab khaws cia rau ntawm desktop yom, ces kuv mus xaiv rau ntawm no. Ho cov phooj ywg nej sawv daws uas nej tau npaj cia saib nej ho npaj nyob rau qhov twg no ces nej mus xaiv raws li nej tau muab khaws cia no yom. Yog li no thaum xaiv tau no ces nej los nias rau qhov open no. Hais txog ntawm lub nab taaj no ces qhov no na, lub hua noj milimet thiab xantimet no ces nej yuav tsum los xaiv kom raug lub hua noj tias xantimet no na. Ces dua li cov saum no thiab cov sab hauv qab no no ces nej tsis xaiv li na, nej tsuas yog los xaiv tib qhov no tias kom raug ua xanti xwb na. Thaum tau li no no ces nej nias OK mus, ces los nias OK ntxiv thiab yom, nws thiaj yuav tawm peb tus kab tus los. Thaum tau peb tus kab tus los no ces sab no yog 2D, sab no 3D na. Ces nej rub nej tus kab tus sab 2D no kom pom nws tag yom. Vib thi rub no ces nej nias lub thob log ntawm nej lub maub no yom, nej nias kiag lub thob log na. Nej tus ntiv tes nias kiag lub thob log rub los xwb. Nias kiag ces nws tawm li no na. Nej nias twj ywm ces nej rub los xwb, rub los nqis los rau hauv no yom ces thiaj yuav tau. Ces yog nej yuav muab tus neeg rub los ze, rub mus deb no na yom, thawb mus deb rub los ze no na ces nej dov lub thob log xwb na. Nej dov mus ces nws deb deb, dov rov qab los no ces los ze ze rau yus no na. Nws yuav zoo li no yom. Qhov no kuv yuav qhia peb ua daim tiab xwb na. Xws li daim tiab Hmoob no ces nws kuj muaj ntau vib thi ua tiam sis kuv yuav los qhia vib thi no nws txhia tias ua tau, thaum tau lawm nws kuj yog ib daim tiab zoo zoo nkauj, nws muaj leej leeg zoo zoo tuag tuag npoo zoo zoo nkauj na yom. Kuj pom pom lawv ib co ua nyob rau hauv YouTube nws kuj yog ua tau tiam sis nws daim tiab nws kuj ntsws ntsws ua rau daim tiab nws tsis tshua xwm yeem na yom, tiam sis ua vib thi no ces nws daim tiab xwm xwm yeem na. Yog li no peb mus pib ua ke tau yom. Peb mus siv tus khwb mws saum no na, tus no na, tus khwb mws hais tias rectangle no yom, los yog nws muaj tus key lad nyob rau hauv peb lub keyboard no, tus S no ces nej nias kiag tus S ces nws tawm kiag los tus khwb mws no na. Ces thaum nej nias kiag ces nws tawm tus daj daj no. Ua ntej tshaj no ces peb los teb lub duav tiab tso na. Peb nias twj ywm no ces peb rub tawm no yom. Lub duav tiab no ces seb peb nyiam loj los nyiam me na, qhov dav no yom, qhov es siab na. Qhov no ces kuv rub raws li kuv tus neeg yom. Thaum tau no ces peb xav paub qhab naj peb yuav tsum rov qab los siv tus kheej mws no na. Peb rov qab los nias rau tus kheeb mws thib ib puag tom no. Ces uas thaum peb nias tau tus kheeb mws no ces nws yuav tawm li no rau peb yom. Ces peb los nias rau sab nraum no, peb nias maub sab xis na los yog lus Nplog hais tias khib khuam no yom. Nej los nias rau qhov hais tias show line length no na yom, los yog Shift Z no na. Nej nias qhov no mas kom es nws tawm cov khab naj uas luv kuab luv xoom nyob qhov no rau nej paub hais tias zaum no nej teb nrad li cas siab li cas no na. Nej nias rau qhov no, nws yuav tawm li no los na, nws tawm cov khab naj no rau nej paub yom. Ho yog nej tsis nias ib yam pas tas no ces nws yuav tsis tawm, nws yuav tawm zoo ib yam pas tas thaum ua ntej uas kuv los qhia peb ua qhov no na. Ces thaum tau no ces nej mus siv tus kheeb mws thib ob ntawm no na, tus lawv sau hais tias edit pattern los yog key last tus Z no na. Nej nias rau, nej los nias rau sab no, nej txhob nias rau ob lub cais kaum no, nej nias kiag rau txoj xeeb no na yom. Peb los nias qhov no mas vim hais tias peb yuav muab cub tam sim no na yom, coj los ua cub cais kas ncaj ncaj ntawm yus xub ntiag ntawm no na. Ho sab no thiab sab uas nws yuav tawm sab tom no no ces kom nws tuaj ob sab duav no na. Yog li no ces peb thiaj li los siv tus kheeb mws thib ob no coj los mus nias rau txoj xeeb no na, kom nws daj daj li no. Ces thaum peb nias tau daj daj li no ces peb nias maub sab xis thiab rau kiag txoj xeeb no ntag. Ces peb los nias rau qhov hais tias unfold no na yom, nws yuav tawm plaws ib sab no rau peb thiab txuas kiag qhov no los rau sab tom no. Sab no thiab sab tom no ces khab naj thaub kas kiag. Sab no nws khab naj li cas no ces sab no khab naj thaub kiag li ntawd ntag. Ces thaum tau li no no ces peb uas na yuav los txiav lub nrab no na, peb los txiav lub nrab no. Vib thi txiav no ces peb los siv tus kheeb mws no na, los yog siv tus key last hais tias tus ci no na, tus ci no coj los mus txiav na. Ces yooj yooj yim xwb na, peb twb pom hais tias ob lub maim cab li no na yom, ces peb los nias rau lub maim cab thib ib saum no, ib taum maub rau na. Ces thaum peb taum tau no ces peb rub peb txoj xeeb no los mus taum rau lub hauv qab no thiab. Peb yuav tsum rub kom ncaj ncaj na, peb yuav tsum ntsia peb txoj xeeb saud nqis los rau no kom ncaj ncaj na. Thaum peb los txog lub hauv no ces peb nias ob teg na, taum tau no ces txoj xeeb no nws yuav tu nrho thiab nws daj daj li no rau peb os. Ces thaum tau li no ces peb rov qab los siv tus kheeb mws thib ib tom no. Ces zaum no no ces peb yuav muab lub npej nyob sab tom 3D no na yom, txav kom txoj xeeb uas peb tau txiav ntawd nws nyob ncaj ncaj lub nrab ntawm no na, nyob ncaj ncaj ntawm yus lub xub ntiag no na. Ces peb nias rau ces peb thawb lub lub xom liab liab no es kom peb ntsia txoj xeeb no kom ncaj ncaj ntawm xub ntiag no thiab na. Li no yom, thaum tau li no no ces peb yuav muab ob sab no nws quav coj mus xaws rau sab nraum nraub qaum no na. Sab no quav rau sab nraud, sab no quav sab nraud, peb muab xaws no na, xaws sab no thiab xaws sab tom no coj los ua ke peb mam li, peb thiaj li yuav tau lub duav tiab no na. Yog li no ces thaum peb txav los ncaj ncaj lub nrab no ces peb los tus kheeb mws hais tias fold arrangement no na, coj los mus teb taum rau txoj xeeb no na, taum kom ncaj ncaj txoj xeeb no kiag. Teb taum no ces nws yuav muaj lub zoo no na yom, nws muaj lub lub xom liab liab thiab lub lub xom ntsuab ntsuab. Tej thaum mas lub lub xom ntsuab ntsuab nws nyob rau sab xis, lub liab liab ces nws nyob rau sab laug thiab no, tiam sis nws tsis ua cas na. Thaum tau li no ces nej tso maub kom ncaj ncaj txoj xeeb nej pom no, lub zoo ib yam voos mus no na yom. Nej nias kom ncaj ncaj rau sab tom no xwb mas nej txhob nias rau sab tom. Nej nias rau sab, nws twb npeej xuaj no ne yom, ces nej nias rau sab tom no. Ces nej nias twj ywm no ces nej maj mam txav na. Yog nej txav nyuab nyuab no ces nej yuav tsum ua kom nws pom qhov no nws tuaj hauv qab zog kom nej swb tau yooj yim na. Ua li no na yom, ua li no ces nej mam txav nws thiaj li yooj yim rau peb. Txav no rau tom sab no los txav ib yam thiab na. Txav li no ces peb na, los sis tus kheeb mws no peb yuav los tig saib seb na nws pom tshwm sab nraum nraub qaum no na yom. Thaum zoo no ces peb pom tau tias nws tsis tshwm, yog tsis tshwm no ces peb los taum kiag rau ntawm qhov nws los ua ob yav no na yom. Taum li no ces peb thawb raws lub lub xom liab liab kom tawm los sab tom no xwb mas. Nej txhob thawb ploj sab tom xub ntiag thiab, nej tseg kom tawm tom thiab tawm qhov no. Ho ntawm ob sab tav no no ces peb mam li rub xwb no na. Thaum tau li no ces peb cia li los xaws khaub ncaws rau xwb, xaws txoj xov no. Peb muab lub tshuab no coj los mus xaws na, nyob sab no los tau, lub no los nyob sab no los tau ib yam nkaus na. Ob lub no yeej puav leej yog cov tshuab uas coj los xaws cov no xwb na. Taum rau qhov no, ces nej los mus taum rau sab tom no, ces nws yuav tau cov xov li no na yom. Nej txhob taum saum no es nej los sab tom no nej ho taum rau hauv no no mas cov xov nws sib qhaib no ces thaum nej los xaws Kiag ces nej rub cov xov no ces nws tsis zoo nkauj na, nws yuav tsum yog ua li no na nws thiaj li yuav yog xaiv khaub ncaws tau nyob hauv lub program no na. Ces thaum tau li no no ces nej nias space bar na, lub poob ntev ntev nyob rau hauv nej lub keyboard na yom, los yog nej nias rau lub lub xov saum no los tau. Ces nej pom tau tias tam sim no nws qhov no nws kuj tseem lo nqaij thiab na, qhov no thiab sab tom no nws tseem lo nqaij na. Yog li no kuv yuav pauv xim kom es nws txawv zog cov xim neeg kom txhob dawb dawb na yom. Kuv yuav pauv ua xim dub me ntsis rau na. Muab xim ib nyuag dub zog rau. Thaum peb muab xim no tag ces peb yuav pom tau hais tias peb lub duav tiab no nws tau mus nkag rau peb tus kab toos cov nqaij me ntsis na. Tiam sis tsis nyuaj yom, qhov no yooj yooj yim xwb, peb cia li rub tawm los xwb los tau. Yog thaum nej tsis muaj tus ntiv tes, nej tsis muaj tus sab tes li no na yom, ces nej los nias rau lub lub xov ntiv no na, los yog nej nias lub space bar hauv nej lub keyboard no ces nws yuav tawm los li no rau peb na, peb thiaj yuav pom sab tes na. Ces peb cia li tuav rub, rub tawm rub tawm no xwb. Rub tawm rub tawm no ces tau no sab no yom. Ces peb tig peb tus kab toos lub cev no tig thiab nej ho xav kej saib txoj xib no kom ncaj ncaj lub nrab no no, ces sab no los peb muab rub tawm thiab. Peb rub tawm yom. Rub tau tawm tag lawm ces tam sim no ces peb yuav mus ua daim tiab na, rub daim tiab los na. Daim tiab ces peb rov qab los mus rau tus kheeb mws no na, lub npe hu tias rectangle no yom. Tau li no ces peb daim tiab no peb yuav muab ua npeej ua peb xuaj na, 29.79 no coj mus khu rua peb no na, ces nej mam li muab tus khaj tawm no coj los mus kam nod kom nej daim tiab ntawd nws ntev peb npaug ntawm qhov no nws thiaj li yuav xaws tau txij kiag ntawm yus xub ntiag no mus rua sab nraub qaum ib sab pob ntsag no na, ib sab ceg no na, ces nws thiaj li yuav zoo nkauj na. Ho yog peb tsis npeej peb xuaj li ntawd no ces nws yuav xaws tsis laib puv peb ib sab ceg no na. Ces nej yuav tsum los saib tias saib nej tus lej nyob sab saum toj no nws yog li cas no ces nej muab khu rua peb na. Li no yom, kuv tus lej saum no na. Ces yog kuv muab npeej qhov no ua peb xuaj no ces nej yuav tsum npeej ua peb xuaj ib yam nkaus kuv qhia ntawm no thiab na. Txawv tus no xwb, ho tus lej peb no mas nej yuav tsum npeej peb xuaj nej thiaj li yuav xaws tau hom tiab kuv qhia no. Tiam sis tus lej no mas nws tsis sib thooj na, ho tus lej peb yuav tsum sib thooj na. Muab tus khaj no coj los mus khu rua lej peb ces nws thauj yog 89.37 na. Teb taum maub rau xwb, peb txhob rub, peb teb taum rau xwb ces nws yeej tawm kiag lub nab Windows no los. Ces qhov tus khaj tus lej no na, yog tus puas tas uas peb khiv laij tawm ntawm no na. Muab tus no coj los mus sau rua hoob thib ib no na, 89.37. Ho nej cov phooj ywg uas tab tom ua nrog kuv daim video no, yog nej tus lej tawm li cas no ces nej muab tus ntawd coj los mus sau hoob no na. Sau li no ces nws txhais tau tias tag nrho daim tiab nyob rau ib sab ceg no txij kiag ntawm xub ntiag mus rau sab pob tw ntawd na, ces nws yuav ntev li no no na. Npaj no ces tus khaj nyob hauv qab hauv no no ces seb nej daim tiab nej nyiam kom ntev los yog kom luv li cas na, ces nyob ntawm nej na, qhov no nws tsis muaj tus lej rau nej na. Ces nej kam nod raws li nej nyiam xwb na. Daim tiab no nej yuav nyiam kom ntev npog kiag hauv caug npaum los yog kom nyob saum qaum hauv caug npaum los yog luv dua ntawd npaum li cas na yom, ces nej nyiam li cas ces nej sau rau xwb. Ces thaum peb sau tag li no no ces peb nias OK tawm mus xwb yom. Thaum tau li no ces rub hauv qab me ntsis kom txhob sib npog daim saum no na. Daim tam no peb muab rub hauv qab me ntsis thiab. Li no. Ces thaum tau li no no ces peb yuav mus muab peb cov leej tiab los na, cov leej leeg na, cov nreej na, nreej tiab na, coj los mus tso rau hauv no na. Ces ua ntej peb yuav tso tau no ces peb los siv tus kheeb mws thib ob saum no na, tus edit pattern no na. los yog kilab tau Z no na. Peb nias no rau. Ces nej los nias sab no, nej nias sab no tag ces nej los nias lub poom sheet na. Nej nias sheet tag ces nej los nias rau sab tom no ntxiv thiab, kom ua no nws xaiv tau sab no daj daj thiab sab tom no los daj daj thiab no na. Thaum tau li no ces nej nias mouse sab xis rau txoj xeb daj daj no na, nias kiag txoj xeb daj daj no na, ces nej los nias rau tus kham xaj no na. Thaum tawm li no no ces seb nej ho yuav nyiam pes tsawg tus nreej nej daim tiab no na yom, no ces nej los sau rau qhov no na. Yog nej phwb los tau xwb mas nej nias lub saum toj no ces nws nce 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 nce. Piv xam tias kuv nias no ces nws cov leej leeg nws yeej phwb tuaj nyob kiag rau ntawm no. Ces kuv sau kiag 30 rau ces tau lawm. Ces thaum tau li no ces kuv nias OK kiag lawm xwb na. Ces peb yuav tau cov nreej li no nyob rau ntawm peb daim tiab na. Thaum tau li no ces peb los siv tus lawv hu tias tus kheeb mws sab tom no na, tus Playfoot no na, coj los mus lwaj cov nreej no kom tag nrho na. Tej nias maub qhov no ces tso plhuav maub na, ces nws yeej nplaum kiag qhov no. Ces nej cia li los nias puag tom no. Nej rub raws lub lub xov, nej txhob nias tom no es rub los tom no tsis laib os. Lub lub xov no nws yeej taw tias kom nias sab tom no es rub mus rau sab tom no xwb os. Ces thaum tau li no ces nej nias ob teg rau. Cov no nws yog cov hu npej uas nws yuav hais kom yus xaiv seb yus yuav muab yus qhov no nws quav mus zoo li cas na. Xaiv tus thib ib tag ces peb los nias rau qhov no. Qhov no mas tawm lej ob xwb, yog peb tsis tau xaiv dua na ces peb yuav tsum los nias xaiv ua peb no na, ces peb los nias OK hauv no thiab. Thaum tau no ces peb cia li mus xaws lawm xwb yom. Muab lub tshuab no coj los xaws kiag xwb. Li no ces nej los taum rau txoj xeb no, taum rau txoj xeb no ces nej mus nias rau sab tim no. Peb nias no ces thaum tau no ces nej yuav pom sab tom no cov xov no nws sib cab khaub zig thoob plaws mus ntawm xub ntiag ti nkaus tom pob tw na, ntawm ib sab ceg na. Ces tau no ces nej cia li rub xov kiag xwb, nej rub xov kiag seb nws zoo li cas yom. Ces nws tau ib sab tiab na, qhov no na. Peb saib, peb muab tig saib yom, nws yuav tawm li no na. Xws li qhov no ces peb muab kho me ntsis rau, rub li no rau, rub kom nws zoo nkauj npog kom tau ib sab pob tw ib sab ceg no yom. Tau li no tiag, ib sab na yom. Peb tau ib sab tiab na, ces sab thib ob ne peb yuav ua li cas, peb rov qab mus teb npom los li cas yom. Peb teb dua los tau, tiam sis kuv qhia tias peb txhob teb zoo dua lawm, peb cia li copy. Tiam sis ua ntej peb yuav copy na, peb los siv tus kheeb mws thib ib saum no na. Ces peb los lwaj kom tag nrho li no, lwaj xab phob peb daim tiab xwb na. Lub duav tiab peb txhob lwaj na, ces lwaj kom tag li no ces peb control C. Control C no txhais tau tias peb yuav muab copy na. Copy, control, thaum peb control C tas ces peb control V thiab yom. Control V ces thaum no ces nws nrog kiag peb lub mouse os. Peb mus qhov twg ces nws mus nrog peb lub mouse kiag os. Nej txav kom ib nyuag nrug zog daim qub na, ib nyuag nrug tawm li no na. Ces nej teb nias mouse rau kom nws nplaum rau qhov no. Li no. Qhov no ces tag no, peb los saib rau sab 3D sab tom no yom. Ces nej yuav pom tau tias daim tiab uas peb muab copy na nws yuav tawm los deb deb tom no ces peb los txav lub lub xom liab liab no kom ze ze sab ncaj puab no, no thawb los li no yom. Ces peb saib tias nws pom ncaj tsis ncaj ces peb muab tig, qhov tig mus tig los tig saib mus sab nraud sab hauv no yom, ces yog peb nias mouse sab xis rau, peb nias mouse sab xis twj ywm ces peb tig xwb na, peb tig lub mouse mus mus los los xwb na, peb tsis laib nias qhov twg na. Ho tuav nqa mus nqa los no ces ua yam pas tas thaum xub kuv qhia peb yom, Kuv qhia peb, peb hais tias kom nias lub thoj log no na. Nias lub thoj log ces nias ces peb nqa tau mus los los na. Ces thaum peb muab daim tiab no nws txav los ze ze li no ces peb yuav tig daim tiab, tig uas sab no na, sab khoob no nws npuab yus daim nqaij sab ncaj puab no na. Peb yuav muab txav raws lub txoj xib ntsuab ntsuab no los tau ib yam nkaus, tiam sis qhov no nws ib nyuag nyuab zog na. Kuv yuav los qhia qhov yooj yooj yim rau peb. Kuv cia li nias maub kiag qhov no na, txhob nias sab nraud, nias kiag hauv no xwb, nias kiag no ces peb los nias rau qhov no. Peb los lwaj tus no na, los yog khi lab tus control C no na. Peb nias no ces nws yuav teeb ntxeev mus rau sab tod li no no yom. Thaum tau no ces peb los muab xaws xov rau sab tom no npam no na. Peb los siv tus kheeb mws tshuab saum no thiab na. Tus no lawv sau tias assignment saving no yom, nws yog tus khi lab hauv keyboard yog tus N na. Ces peb cia li teb taum qhov no, teb taum qhov no. Thaum tau li no ces peb cia li rub xov xwb. Rub xov peb nias space bar rau yom. Teb li no ces tau kiag tiag, tau ob sab tiab tiag, tau ob sab tiab lawm. Ces thaum li no ces tshuav ntawm xub ntiag thiab tom pob tw no tsis tau tau, nws tseem khoob khoob no na. Thaum no ces peb yuav xaws ob sab no thiab, kom daim tiab no nws ntom ntom na. Peb los muab lub tshuab los xaws thiab yom. Ntawm xub ntiag na, qhov no rau no na xub ntiag na. Ho nraub qaum no ces sab no los puab sab tom no na, nraub qaum na. Peb nias rau ib khij no, los nias rau sab no ib khij no. Ho peb los nias sab ib khij no, thiab peb los xaws rau sab ib khij tom no ces peb rub xov xwb. Thaum tau no ces tau tiag, daim tiab zoo zoo nkauj no tiag. Daim tiab tau zoo zoo nkauj no. Ces thaum tau li no ces peb mam li mus muab xim rau hais tias peb tiab Hmoob no peb cov xim tiab zoo li cas no na yom. Muab xim rau na, no na. Lub duav tiab no kuv yuav muab xim liab na, ho daim tiab kiag no ces kuv yuav muab xim dawb no na. Ces kuv add ib qho xim los ntxiv, ua xim dawb, qhov no ua xim dawb, ces qhov no ua xim liab. Tsis ua cas, ces thaum no ces peb cia li rub xim los nkag xwb, rub xim dawb nkag rau daim tiab. Tau zoo zoo nkauj li no, muaj qhov no caws caws nthuav nthuav, thiab nws kuj tseem muaj ib co hub npej nyob hauv qab no thiab na. Nws tseem muaj ib co hub npej nyob hauv qab no zoo zoo nkauj thiab na. Yog peb yuav los xaiv cov hub npej zoo zoo nkauj hauv qab no no ces peb los nias rau peb cov xim daim tiab xwb no, peb txhob los nias rau lub duav tiab na. Peb los nias rau xim daim tiab xwb na. Ces peb los rub hauv qab no, rub pab hauv qab no. Ces nej los nrhiav lub hauv qhov tias physical no na, physical property no na. Ces los nias rau qhov no na. Ces cov no nws yog cov npej tiab tag nrho na. Npej tiab tag nrho no ntau tas zog na. Nej cov ua phooj ywg nej kuj xam maj lwaj tau hais tias seb nej nyiam hub npej twg na, piv xam na. Nej twb pom tias ib nyuag caws zog na yom. Nej kuj xaiv seb nej ho nyiam daim lub hub npej zoo li cas. Piv xam tias kuv au daim no ces tias tau li no xwb. Kuv kuj nyiam daim no, nyiam lub hub npej daim tiab zoo li no. Ces tau li no xwb tiag. Thaum tau li no no ces peb yuav muab khaws cia, peb muab save coj mus dhos rau tus neeg npaj no na. Peb lwaj tag nrho rau daim tiab li no, ces peb los nkag rau file, los nkag rau export no, ces peb los nias rau qhov tias OBJ select no na yom. Ces peb muab sau npe, sau npe hais li cas, sau tias tiab Hmoob. Ces save lawm xwb. Thaum peb save los nws yuav tawm li no los rau peb thiab. Ces xws li yam pas tas kuv hais thaum ua ntej peb los ua daim tiab yom, lub huam noj no peb xaiv li cas no ces thaum peb muab export tawm no ces peb rov qab los xaiv lub huam noj no kom raug ib yam pas tas peb ua na. Txhob mus xaiv rau mili na, xaiv ua xees tis xwb na. Ces los nias OK rau yom. Thaum tau no ces tau na. Peb daim tiab yog daim no na, daim tiab na. Thaum tau no ces peb muab daim tiab no coj mus nkag rau tus neeg, tus neeg nyob no, tus neeg na. Ces peb los nkag rau qhov create no na, create no na. Ces peb los nkag rau kab no na, accessory no na. Ces peb los muab daim tiab Hmoob rau na, puas tas sau npe tias tiab Hmoob no na. Xaiv rau ces open rau. Ces tau daim tiab zoo nkauj no ntag na. Ces thaum tau li no ces peb daim tiab no nws tseem tsis tau nplaum tus neeg na. Ces peb yuav tsum tau muab daim tiab no nplaum tus neeg rau es thaum peb ua motion daim tiab nws thiaj mus raws tus neeg na. Yog peb tsis muab nplaum no ces thaum peb muab motion mus kev los yog peb tus neeg khaj vais li cas ces daim tiab nws tsis mus raws peb cov motion na. Ces peb los nkag rau qhov no na, peb khij saum no na. Nias no ces rub los hauv qab zog no ces nej twb pom muaj ob lub tsho sib xob no no yom. Ces taum rau, ces nej cia li los nias apply rau. Tos kab no khiav dhau plaws tag nrho li no ces tua tawm. Li no ces tau lawm. Tau ces peb mus sim peb cov motion rau seb nws puas nplaum no na yom. Muab motion, motion ces nyob rau ntawm qhov no na. Ib co mas nws tsis tau tau xaiv no ces nws nyob rau ntawm tus neeg no na. Xaiv tus neeg no ces nws muaj cov hu npej motion poj niam, motion txiv neej no thiab na. Xaiv qhov no, ces peb los xaiv motion cov yeeb yam no xav, cov yeeb yam tus neeg hais tias yuav muab tus neeg ua yeeb yam li cas kom peb pom tau daim tiab no nws puas nplaum no na yom. Lub yeeb yam no na, ces tau li no xwb tiag. Tig mus tig los li no. Zoo nkauj tas zog na. Yeeb yam thib ob, yeeb yam thib peb. Cov no ces yus nyiam li cas yus xaiv yeeb yam rau xwb na. Yog li no kuv daim video ntawm no kuv kuj los qhia peb mus xaws daim tiab zoo nkauj no rau peb tus kab tus. Thiab vam thiab cia siab rau nej cov phooj ywg sawv daws uas nej tab tom kawm nrog kuv daim video no hais tias kuv daim video no nws yuav yog ib daim video muaj nuj nqis rau nej sawv daws uas tab tom nrog kuv kawm ua ke no. Yog li no, thaum kawg no kuv thov kom nej sawv daws uas tab tom kawm nrog kuv no pab txhawb nqa, pab nias subscribe, pab nias like, share kuv daim video no pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau ntau.